Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua tug na. Hnub no ces peb rov qab los sib ntsib qhov video me me na yom. Hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv mloog ib txoj paj huam ua ke na. Txoj paj huam no ces kuv sau rau niam na yom, rau qhov vas thib 30 lub 5 hlis nyob Fab Kis teb, nyob lwm qhov mas kuv kuj tsis paub thiab na, tab sis nyob Fab Kis teb no ces yog lawv ua ib lub hmoov nco txog niam na yom, rau niam hnub na ces kuv thiaj xav tias cia kuv sau zaj paj huam es muab tso rau peb sawv daws mloog na yom. Ua ntej peb yuav mloog txoj paj huam ces kuv faj ob peb lo lus rau nej ib tsoom phooj ywg uas nej tsis muaj niam na yom. Kuv hais rau nej hais tias kuv paub nej coob tug phooj ywg uas nej niam tau tso nej tseg, tab sis hais ib lo lus txhawb zog rau nej hais tias txawm yus niam tso yus tseg lawm los yus niam yeej tseem nco ntsoov yus na yom, tseem nco ntsoov hais tias tshuav yus na. Ces lawv ncaim mus lawm los lawv tus ntsuj plig tseem nyob nrog nraim yus. Es txoj kev ua ntsuag ces yeej tsis muaj leej twg xav ua ntsuag na yom, yog lub ntuj qee lawm xwb. Es ua li yuav muab hais cas hais tias yog lub neej na yom, lub neej yeej los li ntawd, ces yus yuav tsum txaus siab txais qhov ntawd xwb na yom. Txoj kev ua ntsuag ces peb txhua tug tsis hais leej twg na yom yeej tsis xav tau, tab sis hais ib lo lus txhawb zog rau nej sawv daws, nej ib tsoom phooj ywg uas nej tsis muaj niam na yom, kom nej ua lub siab loj thiab. Txoj kev ntsuag niam ntsuag txiv ces yus pom luag muaj niam muaj txiv ces yus yeej ntshaw na yom, tab sis yog lub ntuj qee ces ua tsis tau li cas xwb na. Es kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias kuv suab tsis zoo na yom, kuv suab tsis zoo tab sis kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg yuav zam txim rau kuv thiab na. Ces peb mus mloog ua ke kuv txoj paj huam na. Txoj paj huam no ces kuv muab rau npe hais tias kuv niam no na. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, peb txhua leej txhua tus muaj niam, nco ntsoov tias niam hnub muaj nqis, muab xa fi rau ib tsoom niam. Tsis hais tias yog peb Hmoob xwb, thoob ntuj khwb tsuav yog leej niam, tus niam xiam lawm txhob tu siab, niam tus ntxhiab tseem nyob nrog koj. Txawm niam ploj ncaim mus lawm los yeej tseem nco tshuav niam tub ntxhais. Ho los hais peb cov muaj niam, kav tsij tiam thiab hlub niam mog. Niam lub zog khwv rau peb noj, peb thiaj loj tiav nkauj tiav nraug. Peb yuav tau saib niam muaj nqis. Puag thaum i koj kuv tseem me, niam ev nce nqis roob hla hav, niam ev hnyav npaum li cas los peb tsis tso niam lub xub ntiag. Niam khwv ciaj khwv tuag vim peb, daim me teb niam yog tus ua, niam zog tsuag vim niam hlub peb. Niam daim teb niam cog muaj txhua, kuv niam nquag ntshai tsam peb tshaib. Tus me qaib niam tua peb noj, kuv niam koj tsis noj ib daig, vim koj ntshai tsam peb noj tshaib. Niam muab faib pub peb noj dua, niam haus kua xwb los tsis nroo. Tsis tsawg xyoo peb loj zuj zus. Caij dhau mus niam lub zog ntaug, vim yav dhau thaum peb tseem me, txhua txoj kev niam ev peb txhua, es niam muab nruab qaum tiv tshav, muab xub ntiag coj mus tiv av. Txawm yuav tshav ntuj kub npaum twg, niam lub hws nrog ntws cuag dej, niam txhais tes twb tsis khoom so, niam lub zog siv tsis khuv xim, los twb vim niam hlub peb dhau, niam thiaj tau khwv kom xws luag. Niam zog tsuag zaum no niam laus, ua tsis tau li puag thaum ub. Tsis hais tub los yog hais ntxhais, tsis txhob cais Txoj kev hlub niam txawm muab nyiaj tib siab txij ntuj, muab nyiaj kub yuav niam tsis tau. Hais ntau dhau los thov zam txim, hais tsis txhij los yog hais tshaj, zam txim kaj ib tsoom phooj ywg. Lam sau xwb, sau tsis lom zem, thov txhob cem thiab thov txhob thuam. Cia kuv muab sau xaus li no, lwm zaus yog muaj zoo tswv yim, mam li pib sau zoo tshaj qub. Zam txim pub os ib tsoom phooj ywg. Ua nej sawv daws tsaug na, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo na.